Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziín niki Rohingya báiyain ókkol Malaysia ma asó de asó, zaráttu niki UNHCR or card nái, ar zará niki online ma registration goijjó otóba apply gorí aijjó de asó, tuáñralla ekkán bicí bála hóbor. Yar 1 tarík January 2023 or age, mani 2023 or age zará niki apply gorí aijjó de asé, 2022, 2021, 2020 lamar mazé zedún maincé apply gorí aijjó de asé, tuáñralla beggínolla ekkán bála hóbor, tuáñra beggínoré UNHCR ottu dhakaibó. Toi tuáñra phone number oré sóri rakíba. Toi ítara hoói diyé eçé 1 tarík January 2023 r age zará niki apply goijjé de asé, taráre officially announcement gorí diyé de, officially elan gorí diyé de, tuáñrare appointment diya zaibó. Ar zodi tuáñra appointment no fo de héen hoilé e phone number ibár mazé call mari hoi faribá, buijjó né? Ar zaráttu zaito mone hoór UNHCR or office or mazé, 2ta lóti 4tar bútore zaiba. Háñdinna 2ta lóti 4tar bútore. Bina sóre zaiyóre jam gorí no tákiba. Toi baade ziín niki online ma apply goijjó de habos asé, habos yíanoré niyalaiyóre loiyóre zaiba. Beggínolla ekkán bála hóbor. Ar zodi ke tuáñra duror dara asó de héen hoilé hámaka ai zaiba goi. Yían officially elan gorí diyé de, yían honó fake no. Malaysia, Refugee Malaysia website ottu officially elan gorí diyé de, yían honó fake hóbor no. Ar ekkán bicí zoruri hotá, zará niki apply goijjó tarár ekkán hínti PDF diya aiccé UNHCR or torfóttu. Toi híyanor mazé uggúa reference number asé, number híba hámaka lagibó tuáñttu eçé zaibar cómot mazé. Toi baade ar zodi call dibo de héle tuñí zodi ki Malay hotá no buzó de óile tuáñre help goríbolla Rohingya hotá hoói aiyó asé. Toi baade tuáñlla bicí subida óiye, zará niki 2022, 21, 20, mani 2022 or lamar ma zará apply goijjé de asé, macállah, ítaralla ekkán bicí good news. Toi baade tuáñra phone number oré sóli rakíba, toi baade call diyéne sai tákiba, email sóli rakíba. Ar zodi ke tuáñrttu zaito mone hoó de ói tákile tuáñrar habos yían loi tuáñra UNHCR or torfót, UNHCR ma zai faribá. Zaiba de tuáñrar gán loiyóre tuáñra kissú hoói toi faribá. Zará niki 2022 or age goijjó de asé, 2023 or age goijjó de asé, 2022, 21, 20, 19, endilla inor mazé eriya. Toi baade beggíne ekkán mainly hotá monot rakíba de, eçé zaiba de 2ta de 4tar bútore zaiba de. Háñdinna 2ta de 4tar bútore zaiba. Zaiba de din óilde cómbar, mongolbar, buijbar, bicibbar, cukkubar, cóni roibar bondó, hí din hínor ma no zaiba. Toi baade din inor bútore zaiba, cómbar, mongolbar, buijbar, bicibbar, cukkubar, 2ta de 4tar bútore zaiba. Bina sóre 10 baze, 11 baze aiyóre jam no goijjó. Toi yían báiyaindóre share goijjí de bicí ekkán zoruri hotá de yíanolla bóli, officially elan gorí diyé de yíanolla bóli. Toi zará niki báiyain ókkol Telegram group or mazé asé de asé, íba ítara hobbó hoi faribó de bana. Toi ar zará niki Google or mazé website follow goré de asé, tará bó hoi faribá de. Zará hoi no faró de asé yíanolla bóli in share gorá giyé de. Ar tuáñrar kawan kawan, endilla bái brother ókkol tákile share gorí do, ítara bó zani faribá. Assalamu alaikum.